Tu mwiri jwa mwana atikwoneka jaka akinyite kagita ga guciarwa ni jutirimi jutei ntere cia Gaciongo muciini jwa Maua. Bakiariria karika riri, akari ba ntere iu ni bamenerete bukatha ithithia riri, bakiuga ni mutugo jutiagiri kinya anini, niuntu mwana atina itia kinya ririku. Ni aria bakwenda ucunkuni bubwega kuthithua na muciari wa mwana uju kujukirua itagaria ria kiwatho. Ni bongerete na kuuga makarika ta jaja ni jonekete kuingia bukatha na ni untu antu babatere kwarirua kenda kubukonia. Na twaumire urwende. Muciini o Maua, gicigoone kia ubunge kia Igembe South, mantu ni mejagi na jaria jakuthithika ni ja kurigaria na ja gucaura metho. Mwiri jwa kaana gakenke jwithiriritwe jutitwe matine, na akari bariuga kuombikana ni mwekuru araitire ihu ria mieri 8, yaani athithia abortion, kwinyangia uturo bwa kiumbe kia Ngai. Kiri ruu turokire twona mwana atei mwana o miaka ina, o mieri 8 au, na mwana uu nakwona na cukuru na akuritika mwana uu arutini ka aciari na atewa. Kuu indi bibi itiariti mono ni mwekuru kana ari kwithira bakigerwa mimba alafu bakia kurita mwana umukuru ma antu a muntu asukuma na murio jwawe akamata kaana kawe bubwea na akarera atina ubua, nontu kinya riria wakamatire mimba wi mwekuru, nkekuru wenzangu kana ari wenzangu, ubati kwithira ukimenya mwana ura riria aiyire, aiyire akitharimo. Kuu riria weta uu umurite, ukethira uri uta githarimo kiaku. Kiri muntu uria wonthe araitirwe na kwenda kugwithia riitwa mapenzi ke, mapenzi mawendere mapenzi bia kuria. Yeah. Na wenjirire kwenda bia kuria, lazima urie. Riu indi wacoka kuruta ngui ya ira na ta bubu kona. Mwanka nandi gutikumenyekana ni sebuka ya mwekuru uriku athithitie ntabariko ii. Thirikari ni ikuromba kuthithia uthuthuria tontu riri tirio ikarika ria mbere ituurene bia mucii juju jwa Maua, na antu aka bonthe nabo ni baimenyere kuumania na mutugo ta juu, meeyia ja ugiti. Ukariga kaana mieri mwanka mieri 8 mwanka gakinya uciarwa, alafu ugeeta uta. Iu ti fair. Batandika moro bakimea bakea kurita aibu yontu yo aritite au. Indi uni yo nkwira inya akuru ba, obwekira muntu mwana o muntu mwana, hakikisheni bukurera mwana uu nontu riria we utigire decision ya gwikira muntu uu mimba, nika, ni we na we, we na we bukumudecide bubeli, na riria bukuthithia nteto untu ya iu, na bukwithira bukibacumura, na riria ukaigua muro yuu, hakikisha uma ukuria au norera mwana uu. Wi ngekuru wenzangu, rekeni nteto imbi, babwe butwaibisha batu twi ngekuru, batukwonekana batu bai, lakini ti batu ai. Kwina inya place kwitawa adoption. No wite etha utikwenda kuria mwana uria wa mu adopt, kwi inya na antu ba ucwa inya mwana uu bamwacia. Na kwi antu inya bakurita bakaririra inya Murungu, inya kanisene baicwaa mwana uu lakini batumwona. Indi babui, rekeni uta kiumbe untu ya kiira kitina inya, inya atia. Ethira wina madam waku, ubatirite wacikilia o au. Wamucikilia no amutua murekera biria bionthe akwenda kenda mantu yonthe yo ate akarikae. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Gaciongo, muciini o Maua, kaunti ya Meru.